Basta Lagundi, Plemex! Uy, araw mo na dawan bareta? Ano ito? O day mo pa aram? Anarin nga ni Maray pa, aramon niya to unyan sa DCGB. Nata, ano man dapat kong maaraman dyan? Ata, magdaog kita. Aramon niya to ang kakaibang mga informasyon, mga istoryang mapapakinabangan bago ang panguntuhan. Totoo yan! Uya na ang programang Aramon Nyato digdi sa DCGB. Kaiba si Mardela, Aramon Nyato. Kabayan, dapat mong malaman na kailangan mong maintindihan ang usapan na may kinalaman sa iyong kapaligiran. Gaya ng aming sinabi, makinig ka. Dito sa inyong bahay, makijaming. Dito sa programa, Mardela, ating kasama. Pakinggan natin si Mardela, samahan natin si Mardela. Sa balita, issue at sa komentaryo, kay Mardela tayo. Mga tugang, good morning po sa inyong kabos. Welcome to yung programa. Aramon niya itong kanyang bungal daw. Naninin Webes. At sa 24 na, sa bulan kan, ano yan? Abril. Dahil na kita magparaloy pa, talipot lang ang oras na. Kapag alas 11, papasok po ang DNR para sa programang Kapalibutan Tatamanon Ta. Every Thursday po yan, 11 to 12. Kaya diretso na po kita sa programa. Ako po si Mardela, dahil iba. Sa dito sa Naverotian, hanggang 11 o'clock po kita. Si Ronald sa Lado Technical, si Jerome sa DCGB Social Media Department. Nasa linya na po si Pading Jomar BM. Follow up. May kinaraman po sa dakulang pangyari po dyan, mga tugang sa Banuang Kamalilibot. Pading Jomar, good morning tabi. Please come in. Salamat Padigmar. Tama Padigmar, kasumago, bandang alas 9:40 kang iserbi digdi kay Mayor Sinan Bulante ang preventive suspension order na nubentangal daw kan DILG Regional Office Number 5. May koneksyon ini duman sa binakal na daga kan lokal na gobyerno kan malilipot kan 2018 kunsain ang titulo kan daga para sa proyektong sanitary landfill demo farm. Pero may nag-question na dapat igwanin na viability kasi ito asing na kung ano-ano pa. Kaya ipiga sangat sa korte haloy na ang panahon ang naunambitan na issue. Pero kanakalis pa sa ng aldaw, nagpaluwas ang korte sa Kalawag ni 90 days preventive suspension order, mientras na pigbibista ang kaso. And doon yan aldaw, isinob na kay Mayor Sinon Bulante ang preventive suspension order. Aramon ka ang reaksyon kang alkalde dapat sa bagay na ini. Live kita digdi sa mismong opisina ni Mayor Sinon Bulante. Mayor Sinon, live kita sa DCGB and WGB sa Ligaspi and Tabaco. Nasa ibong nalinya si Mardela, ang samuyang news director, news manager. Aramon ka daw po ang sa itong reaksyon kan suspension order sa imo kang DILG. Mayor, good morning po tabi. Maray na agang Mar. Opo. Yeah, Mayor, ano po ang reaksyon po nito? 18 days na lang, ma-election na, and then here's now comes the suspension ng DILG. Okay lang kita, masunod lang kita, para sunod lang kita, lalo na DILG nag-implement. And higaro medyo na naririparutan na kung no arin su eleksyon. Actually, ang kaso kong ini before election kan 2019 na ano ini 2018 bago ma-election kan 19 yun na yan talagang kainig kan siring kainig kaya buminalik naman ngunyan na mag-i-election naman. Yan ang kaya sa Sakuya, sa Muya digdi kung ano pang DILG, sumasunod kami. Ayun, dahil naman po kamo paning legal remedy tabi, Mayor.
Nag-ano man po, sa ano na-cancel, legal na lang ang ano ka. Ayun. Opo. Asikaso. Di ano po yan, sa paramentas po ninyong paghali dyan, si Say po ang magiging inkargado. So Vice Mayor Miligde. Ayun, narin po siya formally ma-asumir dyan, tabi, Mayor. Possible pwede na siya ngunyan, siguro after ka itong ginibuhan ko naman transmittal pasiring naman sa opisina niya na copy furnish ka itong order hali sa DILG. Kaya pwede na siya ngunyan mag-start. Opo, so dahil naman kita pwede mag-discuss kang merits kang kaso, now ano po ang sa imong masasabi o ipapahayag na abiso o mensahe para po sa mga constituents po ninyo dyan sa Malilipot, Mayor? Sasakay ang mga kaimanwa, sa mga nagtiriwala sa kuya na dakula na majority din sa Malilipot, tara bang giraray kita, tamabalik kita, 90 days man lang ini. Oo. Yan ang siguro maging maging mahinahon sana kita sa mga nangyayaring ini. Aram pa naman, sana kung kisa ang nasa sabot nindo na maging leader nindo, iyo manggirarayan magluwas sa resulta kang eleksyon ta. Aba. Mayor, maraming salamat po, tabi, sa imo pong bagiging humilde despite of the hardship na sa imo pong pigampang sa kunyan. Salamat Tabi, Mar, and salamat sa kuyang mga kaimanwa na maski puro pa paano yaon manggiraray sa tiwala sa sakuya. Salamat, Marinaga. Aba, good morning po, tabi. Yan, pare. Okay. So, yan pa si Mayor Sinong Bulante. So, ang sitwasyon na ngunyan, masalida digdi si Vice Mayor Lando Bulante. Then, ang magiging naman na Vice Mayor, so top na si Kagawad Jose Bolaños. Okay. After election, kung manggana giraray si Mayor Sinon Bulante, then na siya makakatukaw. Halatun Matapos. 90 days. Yeah, So, yun nadang kung rurong katsubago, kan mga taga-DILG Regional Office Number 5, buda ni Mayor. So, nag-prepare na si Mayor. Actually, preparado na yun. Expected niya na. Harin na kaya baga nagluwa sining suspension order. Dahil lang na-serve pa sa saya, dahil lang sa mga prosesong pigagian. Preparado naman. Before nag-serve kang suspension, nagpapod na kang mga department head si Mayor Sinon Bulante. Meeting niya bilang preparasyon sa sayang paramientras na pagbaba sa pwesto. And tangan idaan na ariglado tapos sa mga dokumentos, especialmente sa mga legal na dokumentos, may connection sa mga transaksyon kang LGU Malilipot. Pare, So, yan pa rin. anong sabi kan abogado ni Mayor? So, abogado ni Mayor, sabi ka subago, may pig file naman sinda na dahil ko alam kung ano, basta kasudma pa lang ata, sindang pig file duman sa Kalawag. Okay. Or nagiging magkapos kayo medyo sa paring Malta. Yun na daw kung pigurura yung kasubago. And garo nga ni may pig tatarang sinda na as soon as possible pwedeng magkaigwanin resulta na dahil matatapos yung suspension na yun eh. Pwedeng magkaigwan na resolution sa kaso. Roger na. So, may posibilidad yan bagaman ng ganda paring Marta. Halimbawa, ang suspension is 90 days pero before 90 days, tapos na issue duman sa korte, so dahil na ito ididiretso pang suspension. Okay. Araw kaya ng nadadang kumpigilistoryahan ng kasubago, although dahil personal namin ito nakaulay sa abogado. Okay. Yeah. Yun, for that time, mababa na una si Mayor, sa mga pirmahan niya, siyempre iba na mapirma. Roger that yan. Pero kunyan kita, no? Bilib ba kita kay alkalde na kalmado sa kaya kamo? Tama, balik kita. Yan ang tama. No? Dahil naman ganyan maggatong ba kung ano pa man. Di, inako niya ang suspension, di malusad siya. Di, alato na lang niya matapos sa 90 days, saka siya mabalik. Dapat sabi niya, pagka so mga supportadores niya, mantenido, suportaran manggiraray siya. So, kung
pigiling-hiling niya dahil magiging epekto sa magiging resulta kang eleksyon ining suspension. Roger na lang. Okay. So, yan ang report. Follow-up, na kumpleto niya ito sa istorya. Magpungkang pag-serve kang suspension, pati naman sa side ni Mayor Sinon Volante, Jomar Vian, DCGB. DCGB on assignment. Thank you very much, Maring Jomar. So, yan po tabi ang follow-up and then finalmente pong mensahe ni Mayor Sinon Volante kan Banwa mo kamalulipot na pinagsilbihan kasabaw DILG ning 90 days preventive suspension base po duman sa kasuguan man kan sarong korte RTC mga tugang sa Calawag, Quezon. Okay? So, ano na may sarong pagkatang report bago ito magpaaram. Si Angel, mga tugang nasa linya man para po sa doon natong istorya. Angel, good morning. Go! Yes, good morning, Sir Mar. Good morning sa tuloy mga paraan tabay. Target kan Legazpi City Engineering Office na mahali ngunya na aldaw ang posteng nakatagilid sa Purok 1, Barangay 3 sa EM Barrio 3, Legazpi City. Iniyan payag sa DCGB News ni Engineer Randy Valladolid kung sa inkasubagong aga, Sir Mar, mismong nahilingkan DCGB na luway-luway na nilang kakalik itong mga telco wires na nakatalining na post. Katuwang inaridi, Sir Mar, man iba-ibang mga telco companies para masiguro man na maipapalit ang service pa ini sa mga maapektaran na konsumidores. Ngayon duman na presente sa Barangay Kapitan sa sobraan sa pasasalamat kaini sa DCGB sa tabang na kaina maaksyonan ang delikadong telco post sa indang barangay maging sa Aleco para sa makaskas mga napagbalyo kan linya kan kuryente asin sa City Engineering Office. Matatandaan na nagkapirang simana na anak kalihis kana nagpahayag ng kaaditan ang konseho kan barangay dahil sa nakatagilid ang poste sa indang barangay dahil sa delikado ini sa mga residentes nila maging sa mga nagaagi. At sa nahapon, Sir, mababalikan taan area and then mahiling ta kung dagustang nahali itong telco post duman sa Purok 1 pan Barangay 3. Okay. Yan, Sir Mar, ang mga dagdag na barata. Kaibahan ko si Kuya Boy, Angel Mustaza, DCGB. Thank you very much, Angel and Boy. So, yan, mga tugang, that's it. Yan na po, una, para mintas niya ito na programa ko niyan po na pagkaaga. Hello kay Alan Balansayo at saka kay Mading Cora na Balaoro watching at saka po ng Katabang-Tabay. Okay? So, hanggang sa aga po, sa dagdag pa niya ito mga impormasyon giraray sa ito pong mga pag-iriba, dito po sa aramo niya ito. So, ka boss, thank you. Yan po si Mardela. God bless the Philippines. Pai! Ang sabi baga ni May, saro sa